ꯃꯇꯝꯒꯤ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯆꯦꯅꯦꯜ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯇꯥꯕꯤꯔꯤꯕ ꯈ꯭ꯋꯥꯏ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯄꯨ ꯇꯔꯥꯝ ꯅꯣꯛꯆꯔꯤ꯫ ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯃꯍꯧꯁꯥꯒꯨꯝ ꯏꯁꯪ ꯀꯥꯔꯕ ꯊꯃꯣꯏ 18 ꯁꯨꯕ ꯇꯥꯡꯀꯛ ꯑꯃꯨꯛ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯆꯔꯤ꯫ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯟꯅ ꯇꯥꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯤ꯫ ꯌꯥꯔꯤꯕ ꯃꯈꯩ ꯊꯨꯅ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕ ꯍꯥꯏꯕꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯂꯩꯃꯅ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯄ ꯆꯠꯂꯤꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯍꯨꯝꯗꯨꯗ ꯍꯟꯖꯤꯟ ꯍꯟꯖꯤꯟ ꯃꯦꯟꯈꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯤ ꯂꯩꯇꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯨꯏꯅ ꯌꯩꯊꯣꯛ ꯌꯩꯁꯤꯟ ꯇꯧꯗꯅ ꯌꯥꯔꯤꯕ ꯃꯈꯩ ꯊꯨꯅ ꯍꯣꯡꯉꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯌꯨꯝꯅꯁꯨ ꯍꯔꯥꯎ ꯍꯔꯥꯎ ꯌꯥꯊꯣꯛꯄꯤꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯌꯨꯝ ꯁꯦꯡꯖꯤꯟ ꯁꯥꯖꯤꯟꯕꯒꯤ ꯊꯥ 3 ꯌꯩꯊꯣꯛꯂꯒ ꯍꯣꯡꯉꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯌꯥꯊꯣꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯄꯥꯎꯗꯨꯗ ꯇꯥꯕꯗ ꯂꯩꯃꯗꯤ ꯍꯔꯥꯎꯕꯅ ꯃꯨꯛꯇꯣꯏꯕ ꯂꯣꯏꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯀꯥ ꯍꯦꯟꯅ ꯃꯆꯥꯕꯨ ꯂꯨꯍꯣꯡꯍꯟꯅꯤꯡꯉꯨꯕꯒꯤ ꯋꯥꯁꯨ ꯉꯥꯛꯇ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯂꯣꯏꯅ ꯊꯕꯛ ꯏꯪꯈꯥꯡ ꯆꯠꯅꯈ꯭ꯔꯒ ꯁꯅꯥꯅ ꯌꯨꯝꯁꯤꯗ ꯃꯊꯟꯇ ꯂꯩꯍꯧꯕꯗꯣ ꯃꯕꯣꯛꯅꯤꯡ ꯑꯃ ꯏꯔꯨꯝ ꯂꯨꯝꯖꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯂꯩꯃꯒꯤ ꯋꯥꯁꯤꯅ ꯋꯥ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯈ꯭ꯔꯒ ꯌꯨꯍꯦꯟꯁꯤ ꯃꯤ ꯇꯤꯟꯅꯕ ꯂꯣꯏꯅꯕꯗ ꯑꯈꯟꯅꯕ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯂꯣꯏꯅꯕ ꯃꯤꯗꯥꯅꯤ꯫ ꯃꯤꯃꯤꯁꯤ ꯃꯥꯒ ꯈꯪꯅꯩ ꯆꯥꯅꯩ ꯑꯗꯨꯃꯛꯅ ꯃꯥꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯨꯔꯦ ꯄꯥꯝꯖꯔꯨꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯋꯥꯗꯤ ꯂꯩꯕ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯃꯤꯃꯤꯅ ꯏꯟꯇꯔꯦꯁ ꯂꯩꯕ ꯍꯦꯟꯃꯟꯕꯒꯤ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯐꯤꯕꯝꯁꯤ ꯌꯧꯔꯝꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯌꯥꯏ꯫ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯔꯝꯂꯕꯗꯤ ꯉꯍꯥꯟꯅ ꯃꯃꯥꯏ ꯂꯩꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯌꯨꯍꯦꯟꯅ ꯀꯥ ꯍꯦꯟꯅ ꯊꯋꯥꯏ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯌꯥꯎꯁꯜꯂꯨꯕ ꯂꯩꯇꯦ꯫ ꯍꯣꯡꯗꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯇꯧꯗꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯈꯟꯕꯁꯨ ꯂꯩꯕ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕꯅ ꯇꯤꯟꯅꯧ ꯈꯪꯅꯧ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗꯒꯤ ꯆꯨꯝꯅ ꯐꯥꯎꯅꯔꯨꯕ ꯈꯛꯅꯤ꯫ ꯃꯤꯃꯤꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡꯗꯨꯗ ꯉꯥꯎꯖꯕ ꯄꯥꯝꯖꯕ ꯍꯦꯟꯃꯟꯈꯤꯕꯅ ꯏꯀꯥꯏ ꯈꯪꯗꯕꯤ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯁꯦꯟꯅꯖꯕꯅꯤ ꯏꯟꯅꯖꯕꯅꯤ꯫ ꯌꯨꯍꯦꯟꯗꯤ ꯃꯥꯅ ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯂꯩꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯁꯨ ꯀꯩꯁꯨ ꯍꯥꯏꯔꯛꯀꯗꯕ ꯂꯩꯇꯦ꯫ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡꯗ ꯍꯣꯞ ꯑꯝꯇ ꯄꯤꯗꯕ ꯅꯨꯄꯥꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯃꯛꯅ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯃꯥꯒꯤ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗ ꯂꯩꯇꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯥꯒꯤ ꯂꯥꯏꯅꯤꯡꯁꯤ ꯃꯆꯟ ꯑꯣꯏꯈꯤꯕꯅ ꯃꯉꯣꯟꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯂꯨꯕ ꯃꯤꯁꯛ ꯑꯃꯠꯇ ꯃꯥꯅ ꯊꯝꯕꯁꯨ ꯄꯥꯝꯈꯤꯗꯦ꯫ ꯍꯟꯗꯛ ꯃꯆꯟꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡꯗ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯈꯔ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕꯁꯤꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯃꯥ ꯋꯥꯈꯜ 9 ꯊꯣꯛꯅ ꯈꯟꯊꯔꯕ ꯇꯨꯡ ꯈꯣꯡꯊꯥꯡꯁꯤ ꯊꯥꯡꯈꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯆꯟꯅ ꯃꯟꯗꯣꯝꯆꯥꯅ ꯍꯔꯥꯎꯖꯕꯗꯨ ꯎꯖꯔꯒ ꯃꯥꯁꯨ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯖꯔꯤꯕꯅꯤ ꯄꯦꯟꯖꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯆꯟ ꯍꯔꯥꯎꯕ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕꯗꯨꯅꯤ ꯃꯥꯅ ꯄꯥꯝꯖꯕꯁꯨ꯫ ꯃꯥꯅ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯂꯩꯕꯗꯨ ꯎꯔꯒ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯄꯣꯛ ꯃꯍꯩ ꯌꯥꯜꯂꯦ ꯍꯥꯏꯅꯁꯨ ꯈꯟꯖꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯌꯨꯝꯗꯨ ꯄꯨꯝꯂꯥꯡꯅꯤ꯫ ꯅꯨꯄꯤ ꯊꯤꯜꯂꯝꯗꯥꯏꯒꯤ ꯀꯩꯒꯤ ꯅꯛꯅ ꯆꯥꯅꯕ ꯃꯈꯩ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯀꯣꯏꯔꯥꯡ ꯍꯦꯛ ꯂꯥꯡꯅꯩ꯫ ꯏꯊꯥ ꯊꯥꯖꯗꯅ ꯌꯨꯍꯦꯟꯅ ꯅꯨꯄꯤꯒ ꯄꯨꯁꯤꯜꯂꯛꯄꯗꯨꯗ ꯍꯔꯥꯎꯕꯅ ꯃꯨꯛꯇꯣꯏꯕ ꯀꯨꯝꯍꯩꯅꯤ ꯇꯧꯔꯤꯗꯣ꯫ ꯁꯅꯥꯁꯨ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕꯤ ꯑꯅꯤꯗꯨꯒ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯃꯨꯛꯇꯣꯏꯕ꯫ ꯊꯤꯟꯕ ꯆꯠꯄꯁꯨ ꯌꯥꯎꯔꯨꯏ ꯁꯤꯡꯊꯥꯒ ꯂꯩꯅꯥꯡꯒꯁꯨ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯗ ꯄꯨꯟꯅ ꯂꯦꯛꯂꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯍꯨꯝꯗꯨ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯄꯨꯟꯅ ꯁꯅꯥꯒꯤꯗ ꯂꯩꯔꯦ꯫ ꯑꯍꯤꯡ ꯇꯨꯝꯃꯣꯏꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯕꯗ꯫ ꯃꯧꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡꯗ ꯁꯨꯝ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯔꯝꯕꯗꯒꯤ ꯂꯩꯅꯥꯅ ꯁꯅꯥꯗ ꯍꯪꯂꯛꯂꯤ꯫ ꯅꯪ ꯉꯝꯕꯗꯣ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯔꯤꯒꯦ? ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯗꯧꯔꯤꯒꯦ? ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯩ ꯀꯩꯅꯣ꯫ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯀꯥꯏꯅꯒꯗꯤ ꯍꯥꯏꯈ꯭ꯔꯕ ꯍꯥꯏꯕ ꯅꯪ? ꯍꯥꯏꯗ꯭ꯔꯤꯗ ꯑꯗꯨꯗꯤ꯫ ꯑꯩ ꯑꯗꯨꯏ ꯋꯥꯍꯩꯗꯣ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯄ ꯄꯥꯛ ꯉꯝꯗꯧ ꯃꯥꯟꯗꯦ꯫ ꯑꯃꯗꯨꯗꯤ ꯉꯥꯏꯕꯗ ꯆꯥꯛꯇꯦꯛꯄꯗ ꯂꯣꯏꯔꯝꯃꯅꯤꯅꯦ꯫ ꯍꯥꯏꯔꯛꯇꯦꯗ ꯑꯗꯨꯒꯗꯤ꯫ ꯁꯤꯡꯊꯥꯅ ꯃꯊꯥ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯁꯥꯔꯞꯇꯧꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯃꯔꯛꯇ ꯌꯥꯎꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯤ꯫ ꯑꯗꯨ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯥꯏ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕꯗꯣ ꯄꯨꯔꯥ ꯀꯩꯅꯣꯝꯅꯤꯀꯣ꯫ ꯏꯀꯥꯏꯕꯒ ꯁꯨꯛꯈꯪ ꯍꯦꯛ ꯈꯪꯗꯦ꯫ ꯃꯆꯤꯟꯁꯤꯅꯅꯦ ꯅꯨꯄꯤ 10ꯒ ꯃꯊꯟꯇ ꯄꯥꯟꯅꯕ ꯉꯝꯒꯗꯕ ꯆꯤꯟꯅꯤ꯫ ꯈꯨꯀꯟ ꯑꯃ ꯇꯛꯄꯅ ꯃꯔꯣꯜ ꯑꯃ ꯀꯜꯂꯤꯕ꯫ ꯁꯅꯥꯅ ꯅꯣꯛꯂꯗꯨꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗꯁꯨ ꯅꯪ ꯌꯥꯅꯕ ꯍꯥꯏꯅꯧꯅ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯑꯗꯨꯝ ꯍꯥꯏꯔꯛꯑꯦꯅ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ꯫ ꯐꯗꯤ ꯌꯥꯝ ꯐꯕ ꯃꯥꯜꯂꯦ ꯃꯥꯁꯨ꯫ ꯐꯕꯕꯨꯗꯤꯅꯦ ꯐꯔꯝꯒꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯏ ꯁꯨꯃꯥꯏꯗꯣ ꯋꯥꯔꯤꯒꯁꯤꯅꯅꯦ ꯏꯕꯥꯅꯤꯁꯦ ꯀꯣꯏꯅꯔꯕꯗꯧꯅ ꯃꯥꯅ ꯁꯥꯔꯛꯏꯁꯦ꯫ ꯄꯨꯔꯥ ꯃꯑꯣꯡ ꯑꯃꯗꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯗꯤ ꯅꯣꯛꯅꯤꯡꯕꯅꯁꯨꯀꯣ ꯃꯥ ꯄꯥꯈꯠꯍꯟꯒꯅꯨ ꯀꯥꯏꯅꯒꯁꯨ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ꯫ ꯑꯦ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯁꯥꯟꯅꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯁꯦ ꯀꯩꯅꯣ ꯅꯪꯁꯨ? ꯂꯩꯅꯥꯅ ꯃꯃꯤꯠ ꯂꯥꯎꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯍꯪꯂꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯁꯤꯡꯊꯥꯁꯨ ꯈꯨꯝꯂꯛꯂꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯝꯗꯤ ꯁꯥꯟꯅꯗꯦꯍꯦ꯫ ꯉꯔꯥꯡꯂ ꯅꯍꯥꯟꯂ ꯀꯩꯅꯣꯗꯤ ꯇꯧꯔꯝꯕꯅꯤ꯫ ꯉꯔꯥꯡ ꯑꯣꯏꯔ ꯃꯥꯜꯂꯦ꯫ ꯁꯅꯥꯅ ꯗꯦꯠ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯩ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦꯅ꯫ ꯅꯣꯏꯒꯤ ꯗꯦꯠ 2 ꯁꯨꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯁꯨ ꯑꯍꯥꯟꯕ ꯗꯦꯠ ꯑꯝꯇꯪ ꯆꯠꯍꯧꯁꯤ꯫ ꯑꯩꯗꯤꯕ ꯎꯄꯥꯏ ꯂꯩꯇꯗꯅ ꯅꯣꯛꯑꯒ ꯈꯥꯡꯉꯕꯅꯤ ꯃꯥꯏ ꯃꯑꯣꯡꯗꯣ꯫ ꯅꯣꯏꯗꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗꯒ ꯌꯥꯝ ꯇꯧꯔꯝꯃꯤ ꯖꯥꯠꯅꯤꯅꯦ꯫ ꯑꯩꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯍꯦꯔꯣ ꯂꯩꯖꯩꯗ꯫ ꯀꯩ ꯍꯥꯏꯔꯒꯦ ꯅꯪ ꯍꯦꯔꯣ ꯂꯩꯖꯕꯗꯨꯗ? ꯂꯩꯕꯣꯏ ꯂꯩꯇꯕꯣꯏ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯋꯥꯔꯤ ꯈꯟꯅꯖꯕꯅꯤ ꯀꯩꯅꯣ꯫
Wari sanabada pongdu baro henkiba khanghaudre. Adumna ahing lekpagumbadi toina tawwa natrabanina amuk tawwada ahing nungsoiba wari mayam ama pothokduna sanabada loiba naiba natti. Ka thangnaribasingna tarbasu nong phadok tawwani haidana kaisu haidrabani. Ngambana sanada lupsinba nongmagi hengalakpa matangni. Somdana yaifado tuminadi laikra haibabu ma wakhaldi pothaba ngamdre. Mapabu kibana ma sanagi managdadi chatre. Adubu chana thagdana thamoy mechak phongdoknaba hotnabada masa sokchilli nari yaifado. Mapadi kaisu haide adubu mamadi mamani do. Machana dumna thamungna mayang tangsinna haugalu yandana leibadu yengduna leiba ngamde. Yaifasu wadi ngangde aduwada haidana. Adubu ma wangangdrabasu sanabu kauragi lapthogi haina khanbadi ma ngamdre. Nungsijarakpa kuimankibana marata sinkre wakhalda thamoida panghe fuktatpa manghanba ngamdre. Makhoi baba nachase ayingma ngamdreda. Ichase ni subasu nate anuna karinomtadi khanasi kadauge. Kaiguma phattanungna thokrabadi kanadanu mangjadoisiba. Yaifagi mamana khonjol tanik mapuroibada wakalakli. Yaifagi mapana magi nupiding naduna asumna hanglakli. Ado hujukpo kadau saibano de. Napi machadugi mayumda chatlaga phajana haijabra kaino amta tawsidana. Drift khara kapisina oiba yamasu nate. Kemta chawtho haibasu yade tawise. Hey mama nachanupase napi machaduna pamde yaningdene. Mana yaningagabu thoiba thokdoktu thomgadro. Aisu pause mathang launaraga thigalabani. Ngasi ngarang tanati nachanupana napi machadugi matung inaraibase. Adubune yararoi haidana kha chiktana yadadana laambasida aikoina hujik hairaga yarakadab leitene. Mabungdunasu kaisu harau tawroi. Thokriba thokdoktuna aikoina thawai usitadana lakpoina thokanine. Aduna nachanupado nangna themjillu. Wa chawtoknaba singanuna hayu. Manglanda leiba poti manglanga dum oisunu. Taibunga manglanga samjinaraga makok ngahonganuna hayu. Nang mamani machana pukning sonthara andi mama moina themjinba haibase nangina thawni. Afaba lambida nachagi thongna hapo. Fattaba lambida ichwana chatki haidanasu chathanbadane mating pangbadi yadeko. Wa makha taruduna kanararoi haiba khangli. Yaifagi mapasi wa amuk ngangkibada aroiboiba midani. Anirak han haigadaba midanate. Masagi jetpo yamna thakpangna thamjaba mini. Yuhenda matung amuk hana majani yet halaroi haina thazaba pirama wafamdo hawjuk phangba ngakpa ngamibani. Magi yengsinba yawhawdaba mikup amada magi machana fatta lambida khongdage tawramba sima magi achoba maithibani haina khanjaribani. Yuhen sangang oiringaidagi haurakpada yamna phana wakhaltan haurakpani. Mapana haimba wa amuk phangba hekdorakpa midanate. Adubu mana 11 karakpada magi friend circle honglakpa. Nungsi nungolgi ithil kaya phaurakpa. Mapaga toina wari sama phanglaktaba. Aduguma mayam adudagi wakal khara hongkibani. Adumakna mapaga thawai waoidabadi ngambanatte. Mamana changlaktuna majamu themlare. Ibunga chakdo khara chana matawsine. Ichabu karin sang chaninge. Ichana chaningbado ima thongge. Yarima ai kem chaningde. Ngakda tumilai jage thokro. Nangna phamungsidagi hendoroktribase kuiman khren hei. Haugatana mapani pan khara su thone nangba. Ai kem chaningde. Chatlo baima. Mamana kanagi thokrabada chepna hiplamba yaifado long hiplaga wakal ngahak khalli. Wakal khanna mamitagi mapiso tamna sintharakli. Tawriba machagi phibamdo thongjinda majaba wari sangi khan janglakpa mapan hek urure. Kahina thamoi wakal sontharba machagi phibamdo uba maktada mapana chengsilaktuna machagi phamam machiduda tamna phamtharakli. Yaiphasu mapabu ubada mapidu fattai thoklaga hiplambadagi tamna haugattuna kangtholduna ngathaduna phamlakli. Mapana machanupade yengduna thongna hapirakli. Nupanabu
ꯑꯗꯨꯒ ꯌꯥꯝ ꯁꯣꯜꯂꯤꯕ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ? ꯅꯨꯄꯥ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯗꯤ ꯊꯧꯅꯥ ꯂꯩꯒꯗꯧꯅꯤ. ꯏꯆꯥꯅ ꯃꯥꯏꯊꯤꯔꯦ ꯈꯜꯂꯤꯕꯗꯣ ꯃꯥꯏꯊꯤꯕ ꯅꯠꯇꯦ. ꯃꯥꯏꯊꯤꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯗꯤ ꯃꯤ ꯑꯃꯒ ꯑꯣꯟꯁꯤꯟꯅꯗꯨꯅ ꯂꯥꯡꯊꯦꯡꯅꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯣꯏꯒꯗꯕꯅꯤ. ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ ꯅꯪꯅ ꯅꯁꯥ ꯅꯊꯟꯗ ꯂꯥꯟꯊꯦꯡꯅꯔꯒ ꯅꯁꯥꯅ ꯃꯥꯏꯊꯤꯔꯦ ꯈꯜꯂꯤꯗꯨꯕꯣ? ꯏꯆꯥ ꯃꯥꯏꯊꯤꯕ ꯅꯠꯇꯦꯀꯣ. ꯃꯄꯥꯅ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯊꯦꯝꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯗꯨꯗ ꯌꯥꯏꯐꯗꯨ ꯃꯈꯣꯜ ꯊꯣꯛꯅ ꯃꯄꯥꯕꯨ ꯀꯣꯟꯗꯨꯅ ꯀꯞꯊꯣꯔꯛꯂꯤ. ꯀꯞꯅ ꯀꯞꯅ ꯊꯃꯣꯏꯒꯤ ꯄꯦꯟꯗꯕ ꯈꯔ ꯋꯥꯀꯠꯂꯛꯂꯤ ꯃꯄꯥ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣꯗ. ꯕꯕꯥ, ꯑꯩ ꯃꯥꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯨꯔꯦ ꯕꯕꯥ. ꯃꯥꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯤꯗ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯈꯟꯕꯤꯗ꯭ꯔꯁꯨ ꯑꯩꯅꯗꯤ ꯃꯥꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯨꯔꯅꯨ ꯈꯜꯂꯨꯔꯅꯨ ꯍꯥꯏꯕ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦ. ꯑꯩ ꯃꯥꯕꯨ ꯀꯥꯎꯕ ꯉꯝꯗꯦ ꯕꯕꯥ. ꯅꯨꯡꯁꯤꯖꯕꯕꯨꯗꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯤꯕꯅ ꯃꯒꯨꯟ ꯂꯩꯕ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯦꯟꯕꯅꯤ. ꯏꯆꯥꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯃꯟꯕꯗꯨꯅ ꯃꯥꯅ ꯂꯩꯊꯣꯛꯅꯕ ꯃꯆꯥꯛ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯈꯤꯕꯅꯤ. ꯃꯥꯒꯤ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯄꯥꯜꯗꯨꯗ ꯅꯪꯅ ꯃꯪꯗꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯗꯣ ꯃꯤꯀꯞ ꯊꯣꯛꯎ ꯏꯄꯥꯒꯤ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ. ꯑꯗꯨꯒ ꯇꯥꯏꯕꯪꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝꯁꯦ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡꯅ ꯈꯣꯏꯖꯪꯅ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯀꯣꯏꯅ ꯌꯦꯡꯉꯛꯎꯅꯦ. ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯪꯂꯥꯟꯒꯤ ꯇꯥꯏꯕꯪꯗꯨꯗꯤ ꯃꯪꯂꯥꯟ ꯑꯣꯏꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯀꯣ. ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯃꯪꯕ ꯃꯪꯂꯥꯟ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯃꯪꯐꯥꯎꯅꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯂꯩꯕ ꯅꯠꯇꯦꯀꯣ. ꯀꯞꯀꯅꯨ, ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯥꯟꯅꯕ ꯇꯧꯒꯅꯨ. ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯂꯦꯡꯖꯨꯝꯗ ꯄꯣꯞ ꯄꯣꯞ ꯊꯥꯕꯤꯔꯛꯂꯤ. ꯌꯥꯏꯐꯁꯨ ꯃꯄꯤꯗꯣ ꯃꯈꯨꯠ ꯈꯨꯕꯥꯛ ꯑꯆꯧꯕꯗꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯅꯥꯟꯊꯣꯛꯂꯒ ꯃꯄꯥꯗꯒꯤ ꯑꯌꯥꯕ ꯑꯃ ꯂꯧꯔꯛꯂꯤ. ꯕꯕꯥ, ꯑꯩ ꯃꯥꯒ ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯑꯝꯇꯪꯗꯤ ꯎꯅꯖꯒꯦ. ꯑꯩ ꯐꯠꯇꯕ ꯑꯝꯇ ꯇꯧꯔꯣꯏ. ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯋꯥ ꯈꯔ ꯍꯥꯏꯖꯒꯦ ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯑꯣꯏꯅ. ꯁꯤꯃꯗꯤ ꯕꯕꯥꯅ ꯌꯥꯕꯤꯌꯨ. ꯑꯩ ꯕꯕꯥꯒꯤ ꯖꯠ ꯆꯣꯛꯀꯗꯕ ꯊꯕꯛ ꯑꯝꯇ ꯇꯧꯖꯔꯣꯏ. ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯋꯥꯗꯨ ꯇꯥꯔꯒ ꯃꯄꯥꯁꯨ ꯃꯀꯣꯛꯇꯨ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪꯗꯤ ꯅꯣꯝꯂꯛꯂꯤ. ꯃꯇꯝ ꯁꯥꯡꯅ ꯌꯩꯊꯣꯛꯄꯁꯨ ꯅꯠꯇꯕꯅ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕꯒꯤ ꯊꯕꯛꯁꯤ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯂꯩꯇꯅ ꯆꯤꯜꯂꯕꯅꯤ. ꯌꯨꯝ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯕ, ꯌꯨꯍꯦꯟꯒꯤ ꯀꯥ ꯆꯥꯎꯊꯣꯛꯄ, ꯑꯅꯧꯕ ꯃꯆꯨ ꯃꯃꯦꯟ ꯁꯪꯖꯤꯟꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯇꯧꯕꯗ ꯊꯕꯛ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯅ ꯁꯅꯥꯁꯨ ꯉꯝꯕꯒ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯃ ꯇꯧꯕ ꯁꯪꯈꯤꯗ꯭ꯔꯕꯅꯤ. ꯂꯩꯃꯁꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯥꯟ ꯍꯣꯇꯦꯜ ꯊꯣꯛꯇ꯭ꯔꯤ. ꯌꯨꯍꯦꯟꯅ ꯊꯕꯛ ꯆꯠꯇꯕ ꯌꯥꯗꯕ, ꯀꯨꯏꯅ ꯂꯦꯞꯄ ꯌꯥꯗꯕꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯔꯗꯨꯅ ꯃꯥꯅ ꯊꯕꯛ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯒ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨ ꯂꯣꯏꯅ ꯌꯦꯡꯁꯤꯟꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯕꯗ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇ ꯄꯣꯊꯥꯕ ꯁꯪꯖꯗ꯭ꯔꯕꯅꯤ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯋꯥꯏ ꯀꯧꯕ ꯍꯥꯏꯕ ꯅꯠꯇꯦ. ꯍꯦꯟ ꯍꯔꯥꯎꯖꯔꯤꯕꯅꯤ, ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯖꯔꯤꯕꯅꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯌꯥ ꯇꯧꯕꯗꯨꯅ. ꯉꯝꯕꯅꯤ ꯁꯣꯝꯗ ꯊꯃꯣꯏ ꯆꯥꯛꯂꯤꯕꯁꯤ. ꯋꯥꯈꯜ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯂꯨꯞꯁꯤꯟꯕ ꯍꯧꯔꯛꯑꯕ ꯃꯇꯝꯁꯤꯗ ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯂꯩꯊꯣꯛꯈꯤꯕꯁꯤꯗ ꯑꯣꯏꯔꯤ ꯃꯥꯅ ꯈꯥꯡꯕ ꯋꯥꯔꯤꯕꯁꯤ. ꯅꯣꯡ ꯐꯥꯗꯣꯛ ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯐꯗꯨꯅ ꯊꯦꯡꯅꯔꯕꯗꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯊꯕꯛ ꯌꯦꯡꯁꯤꯟꯕꯒꯤ ꯅꯃꯥꯗ ꯐꯅꯌꯥꯝꯗꯤ ꯂꯥꯛꯄꯅꯤ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯥꯏꯕꯛꯅ ꯆꯨꯝꯗ꯭ꯔꯁꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯐꯥꯎꯕ ꯍꯦꯛ ꯊꯦꯡꯅꯗꯦ. ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯕ ꯍꯧꯔꯛꯄꯗ ꯉꯥꯏꯔꯤ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤꯗ. ꯃꯥꯏ ꯃꯕꯨꯡ ꯀꯪ ꯁꯃꯥꯟꯕꯗꯨꯅ ꯔꯞ ꯇꯧꯗꯅ ꯅꯨꯄꯤ ꯊꯤꯅꯤꯡꯉꯤꯗꯣ ꯀꯩ ꯋꯥꯈꯜꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤꯗ. ꯃꯥꯅ ꯅꯨꯄꯤ ꯊꯤꯖꯤꯟꯈꯤꯗꯅ ꯑꯩ ꯅꯨꯄꯤꯗꯣ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯗꯤ ꯂꯥꯏꯔꯗꯅ ꯃꯈꯨꯕꯤ ꯃꯆꯥꯗꯨꯅ ꯏꯔꯛꯄ ꯃꯦꯁꯦꯖ ꯐꯥꯎꯕ ꯍꯦꯛ ꯄꯥꯕ ꯐꯪꯗ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ. ꯃꯗꯨ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯁꯨꯅꯤ ꯑꯩꯁꯦ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯐꯖꯅ ꯑꯣꯗꯤꯍꯦ. ꯑꯩꯅ ꯆꯥꯛꯊꯩꯈꯩ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯖꯕꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯍꯦꯛ ꯇꯧꯗꯅ. ꯁꯨꯔꯨ ꯅꯩꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯈꯣꯏꯗꯧ ꯏꯁꯥꯎ ꯁꯥꯎꯒꯠꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯗꯨ ꯇꯥꯔꯒ ꯃꯥꯒ ꯐꯤꯕꯝ ꯃꯥꯟꯅꯔꯤꯕ ꯐꯃꯨꯡꯗ ꯈꯨꯌꯥ ꯑꯣꯟꯗꯨꯅ ꯍꯤꯞꯂꯤꯕ ꯕ꯭ꯔꯦꯗꯦꯟꯁꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯋꯥꯗꯨꯗ ꯈꯨꯝꯂꯛꯂꯤ. ꯑꯗꯨꯅꯦ ꯍꯥꯏꯁꯦ. ꯂꯤꯕ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯤꯒꯦꯗꯤ ꯂꯩꯇꯗꯅ ꯀꯩ ꯀꯥꯟꯗꯕꯗ ꯊꯤꯅꯤꯡꯉꯤꯕ ꯅꯨꯄꯤꯅꯣ ꯈꯪꯗꯦ. ꯉꯝꯕꯅ ꯃꯈꯣꯡꯅ ꯂꯥꯝꯗꯨꯅ ꯕ꯭ꯔꯦꯗꯦꯟꯅ ꯀꯥꯎꯗꯨꯅ ꯌꯥꯔꯦ ꯅꯪꯁꯨ ꯌꯥꯎꯁꯜꯂꯛꯑꯅꯨ. ꯁꯛ ꯐꯥꯒꯤꯗꯧꯅ ꯁꯅꯥꯗꯨ ꯆꯠꯇꯣꯏꯅꯤ, ꯑꯗꯨ ꯇꯧꯗꯣꯏꯅꯤ, ꯑꯗꯥ ꯇꯧꯗꯣꯏꯅꯤꯅ ꯋꯥꯔꯤꯒ ꯁꯥꯕ ꯁꯨꯛꯐꯪ ꯐꯪꯗꯦ ꯈꯪꯉꯕ. ꯐꯥꯒꯤꯗꯧꯅ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯁꯦ. ꯍꯥꯏꯕꯤꯔꯝꯃꯤꯗꯣ ꯅꯔꯥꯏꯕꯛꯇꯣ ꯐꯔꯕꯅꯤ. ꯀꯣꯏꯅꯕꯁꯨ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯤꯕ, ꯗꯦꯠ ꯆꯠꯂꯨꯔꯕ ꯑꯩ ꯐꯥꯎꯕ ꯍꯥꯏꯔꯛꯇꯕꯩ ꯄ꯭ꯔꯥꯟ ꯆꯥꯛꯏ ꯀꯥꯟꯁꯤꯗ. ꯃꯌꯨꯝꯂꯣꯝ ꯆꯠꯂꯨꯁꯤꯔꯣ? ꯊꯥꯏꯅ ꯇꯥꯏꯞꯇ ꯒꯥꯔ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯇꯥꯔꯨꯁꯤꯗꯅ. ꯅꯪꯒꯤ ꯀꯜꯂꯛꯄꯩ ꯍꯧꯅꯕꯤ ꯊꯨꯒꯥꯏꯅꯤꯡꯕꯩ ꯇꯧꯕꯗꯣ ꯇꯧꯔꯛꯑꯅꯨꯀꯣ. ꯈꯔ ꯌꯥꯔꯛꯄ ꯎꯕꯁꯤꯗ ꯁꯥꯎꯅꯍꯜꯂꯒ ꯊꯨꯒꯥꯏꯒꯦ ꯀꯥꯏꯗꯅ ꯈꯜꯂꯤꯕꯗꯣ ꯑꯩ ꯂꯣꯏ ꯈꯪꯉꯤ. ꯑꯗꯨꯃ ꯑꯣꯏꯔꯔꯣꯏꯀꯣ ꯑꯩ ꯍꯥꯏꯁꯤꯅꯤ. ꯎꯅꯤꯡꯕꯒ ꯄꯣꯛꯇ꯭ꯔꯕ ꯍꯥꯏꯁꯤꯕꯣ? ꯎꯅꯤꯡꯉꯝꯅꯤꯅ ꯍꯥꯏꯕꯤꯕꯩ ꯋꯥꯅꯤ. ꯌꯥꯝ ꯆꯥꯛꯆꯕꯒ ꯇꯥꯍꯜꯂꯛꯀꯅꯨ. ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯂꯩꯇ ꯊꯕꯛꯀꯤ ꯅꯃꯥꯗ ꯊꯥꯎ ꯇꯤꯡꯈꯩ ꯆꯠꯄꯁꯨ ꯎꯅꯕ ꯐꯪꯗ꯭ꯔꯦꯗꯣ. ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯣꯝ ꯂꯝꯕꯤ ꯊꯤꯔꯒ ꯍꯥꯏꯕꯤꯕꯩ ꯋꯥꯅꯤ. ꯌꯥꯖꯔꯦ. ꯀꯣꯜ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯄꯥꯏꯔꯛꯇ꯭ꯔꯁꯨ ꯍꯣꯔꯦꯟꯗꯤ ꯄꯥꯏꯔꯛꯀꯅꯤꯗꯅ. ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯦꯁꯦꯖ ꯍꯜꯂꯛꯇ꯭ꯔꯁꯨ ꯑꯝꯇꯪ ꯍꯜꯂꯛꯈꯤꯅꯤꯗꯅ. ꯆꯥꯟꯁ ꯁꯨꯡꯂꯩ ꯂꯩꯇꯕ ꯅꯠꯇꯦ. ꯂꯝ ꯍꯦꯟꯖꯤꯜꯂꯛꯑꯒ ꯆꯔꯥ ꯍꯦꯜꯂ ꯐꯥꯔ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯑꯗꯨꯏꯕꯣ.
Nang mana hanwai di nupi phare loroi adoda kainaga yam haiki daine haujina kamai daiba nungsimaladi phadoi ni kain nungsiramdadi pharamoi da gaisho haudong ama ja nungsimandana chathoye do nang khangdro nupi se haudong oina ga ukhat ki bai wani ne nangi side matang gi ni da ngambadu ngai hakama tumin phone do da yengduna leuraga thok haugatuna hairakli kandila morom chalosi kaino kok chakpa mi gi thongna ku phatawri sina ai chapaga ngamoi ko hayeng kainaraga engonda ung tainar kani nacheni kan kaladana onchina batale yare aina kalira nangna kalira nangale minatana aise wase yamnga ngabani lautase lehauga haragana thamam doiba haina ngamban haugatuna thokibado Braden su tana duna hairakli horen singtha hoi fawba yoksilu tabadodi ani do haina gari macha do thodokduna lagli makhoi la e haidana call ama tawba message ama thamba su tawde chumjingni ani duna lagli bado akiba ga leiba natte mina kai khankini kai haina khigani haibagi chingna baso leibi banate thongal do da gari do hekta khamjeli tawbagi de lambi do didim mapan oibagi atei gari so pangkham khamne mi yamna latpa mafam sunatabana mi ma da hekta chingna badu da haibagi leite adumak nani ngamba mana thawa sadabase phana kuina thongal du da amuk pham amuk haugat tawduna ngairaga lei pungkai khara henjila apa phawboda thorakpagi mami leitrabadu dati Braden na warakladuna hairakli halasira kala kwasiloi nari tawse ngakdang ngai kise mangak do thanga thongal adom de yeng balipte laibak phaba haingadra isorna wajabado ubi ba haingadra sanado mandam jagaloina na khawma painduna thongal dagi thorakpado ngambana hek ururi mamai koilei leiduna wana khangniba Braden da kupangna se thanduna ingit pirakli Braden su yangakpada sana mathanda oiramdabadu da wa hana melai mathandara dego karanga topsiloni mo tari ra tadri rangambado leplam limbadu dagi khara chathokduna la imba ani duna yausilak pangai duna leirai Braden di mai maungduda mihunama mathong marong khangjilakdri Braden da natte mihun yaudri basi sana soni ngambana hekta wa hairangi khamlaga nganglagi haibagi maongda lebliba kholep do bada madom jagi makhutuda jena konchilaga ipa pakhanna wadi ngangda jangsilai ngambana magi mapa yausilakpada sanadna tabida leimada oina onsendana gaurakli inomja kai chatuino leimadi ngangakri mawo ikhang khangna gaurakpoi badoda ngakjana na ngambade nglakli sakfam dodi ukibagom tawre aduba laksin badi ngamje leimana sak khangdaba maongda yengliba mideng duda ngambana nokmi mawo masak talakli ainongba inomjagi hotel da bora jarambado ai sana ngambagi wadu loidringai sana ni ipa pakhatna marak phat thachinduna hairakli akhoi college ki senior ni haibadu ni domja nong hotel thengnabado leima suning singla amali harauna kaurakli o ningsinge ai shu khurgum tawi haidana khalamini ne icha singbi kaina chatlubana college la amira nate namja thabak amagi la ambani ngahak pothagi seda ngahak leramba sana so badoda sum kaurakpani ehe akhoi sana dine mamong lohongbagi thabakna college ka chatpa ngamdre yum loishinbaga kariga janabam talai ki haidana thorakpani icha singso yumda changanga janglas amamam tangdi thau khisidana sanana mandam jagi wando kakthana bahaidana maya ka thoke torokpada ngammana phat khamchilai yaini namja adodi bema nanga daroga changmanaramo singtha hoiga tawraga jangado sem saramo indom jatana bado leiraga changaange sanando mandam jagi wando ngammai haidan haiga dabado ngamhandre idan dan tharuba Braden so singthai ba mingama pansilambaduna masado kangtek hekte khatkre leimana dukan adom na chatkrabada Braden hana mang thaduna changkre law tongrose an mathengweroi matam yam phati Braden gi waduda gambaso michiro phat inkatuna changa se haibagom ingit tawramlaga masamayum khangba khangdaba
ꯌꯨꯝꯕꯨꯅ ꯆꯪꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩ ꯃꯥꯅ ꯍꯥꯟꯅ ꯃꯥꯡ ꯊꯥꯗꯨꯅ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯁꯅꯥꯁꯨ ꯎꯄꯥꯏ ꯂꯩꯇ ꯁꯣꯔ ꯑꯁꯥꯡꯕ ꯑꯃ ꯍꯣꯟꯗꯣꯛꯂꯒ ꯑꯉꯥꯎꯕ ꯑꯅꯤꯅ ꯃꯥꯡ ꯊꯥꯗꯨꯅ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯤꯕꯗꯣ ꯃꯥꯁꯨ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅꯗꯨꯅ ꯆꯪꯂꯛꯂꯦ꯫